Dari ma? Ada. Pai ka ma awak? Wah, cari wisata, wisata rancak di Ripan cek urang dah. Wisata, ah? Wisata pamandang cek urang. Oh, ma jalannyo dah, yo, siko jalannyo kah? Iyo, kan banyak wisata siko dah. Ado yang Cinangkiak, ado Angin Berembus. Angin Berembus cek urang dah. Angin Berembus situ. Yo, situ. Yo. Oh, iyo dah. Taruih situ. Ah, tu. Ndak bisa tu taruih tu dah. Nanti kalau dah tunjuak dah tu, makasih juo dah lai. Ndak makasih, makasih dah. Eh, ndak mah siko dah. 30, aman siko. Eh, mintak lah bayia siko ni. Aman siko. Yo, aman lah, aman dah. Aman, taruihlah ka ateh tu. Kok ndak aman dah aku, bah. Eh, aman, dijamin, dijamin aman. Tu bara bayia dah? Ketua ni siko ko mah. Tanyo san Bang Doni, ah, awak siko Doni mah. Perai se lah dah kali dah. Nah, perai dia. Awak kan samo-samo iduik siko kan. Tu bara bayia sudah, ding? 30 ah. Teh 20 angga lai. Tak lah 20. 20 doh teh dah. Iyo, ndak ba, dah lah 20 dah, Bang. Namuah ndak magiah? Kok ndak namuah baliak situ, Diak. Wah, yo nak caliak mandang lah dah. Iyo, rancak mandang kan situ mah, Diak. Itu puncaknyo, woi, sampai ka langik. Dah lah, iyo dah lah. Ya, tarimo, ha. Nah. Si dah. Ya. Mahal lah mintak nah. Dapek pitih 20. Jadi nah, tek bali rokok. Tak tantu den sasek di situ dah. Ha. Yang penting lah dapek 20. Sakaliliang lah bukik ko. Ha, bukik a nyo cari ka. Berembus ka situ nah. Ha, Cinangkiak situ nah. Ha, layang situ. Sai lah. Simpan lu. Bang, baliak, liak. Dah, dah, alua siap mua dah. Alua bagai. Ndak ado pamandang situ dah. Dah, dah, alua mua nah. Ndak ado situ dah. Lah, lah. Ma beloknyo, lai belok kanan. Lah satangah jam lah situ. Lai luruih tu, ah, wah, apo tadinyo? Jalan situ dah. Ndak ado belok-belok ah dah. Di ma lai nak ka sawah dah beloknyo, di sawah tu di bawah itu. Ini ka sawah dah pai dah nah. Tu dah alua-alua sa, mau nak mau teh ado liak. Nak mau dah. Mau dah. Yo palu-alu urang Padang ko sado. Awak nan palu cek awak, awak sudah lah kanai alu dah. Ayo sahalah preman urang siko ya. Ya antah den nyo. Suak dak kawa den kamari lai dah. Kawa kamari suak lai dah. Paja den tandoi nah, paja dah. Pasulah den baliak liak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel Denny Sang Pamer. Jangan lupa like, komen, share, dan nonton video-video selanjutnya di channel Denny Sang Pamer ya.